السلام عليكم، واش راكم؟ هيا ياماها 2024، مشاهدة ممتعة. Bilatéral de sécurité, comme il l'a déjà fait avec l'Allemagne ce matin lors de son passage à Berlin. L'Ukraine Tracer 9 GT 2024 son armée est en difficulté GT plus. Face à l'offensive russe, et ce alors que le conflit entrera dans sa troisième عندك في الابيض. Le 24 février prochain. Déjà visé par une information judiciaire pour viol, Gérard Depardieu fait l'objet d'une nouvelle enquête pour agression sexuelle. GT تجيب الفاليزات. Enquête ouverte à la suite de la plainte déposée contre l'acteur par une assistante de plateau qui dénonce des faits survenus lors d'un tournage en mars 2024. هذا Tracer 7 GT تجي فيه la bulle هنا عريضة، يجو فيه les valises، Tracer Confort، يجو فيه هادو les patins. Ténéré 2024. هنا يجي فيه هذا mode adventure، يجي فيه shifter up and down، طلع ويهبط غير في ال adventure option، الاخرين option. ال MT 2024، couleur هذه couleur الزرقاء، هذه couleur جديدة normalement. هذا MT 09 2024، السومة تاعو 10499. هذا ماشي 2024، je crois 2023. هذا MT 10، MT 0، هذا MT 07، كيف 07 07 07، عاود 8000 اورو. هذا 125. نروحو شوية عند هذا ال NMAX scooter، NMAX، XMAX. XMAX شحال يدير؟ 5000، وال NMAX يدير 3000، في 3 couleurs، بيضاء، زرقاء، حمراء وكحلة. 125 aussi، هذا يجي شوية غالي parce que هذا c'est ال TechMax. Tu parles de la semelle de protection de. باش ديروا حسابكم خوتي، هذا TMAX، TechMax 15000. Le nerf complet, ça veut dire qu'il supprime les retours en plastique, c'est tout en alu, ou sinon tu as juste le nerf bar start. Non, juste le nerf bar. خوتي باش ما يكذبوش عليكم اللي يبيعوا في الجزائر جديد، هاو السومة، وقلبوا على l'euro، قلبوا على الدينار. هذا اللي يقول لكم 500 و 600 مليون. هذا XMAX جديد. يا شوفوا خوتي، كاين هذا اللي فيه l'écran هنا، هنا ما كاش écran. شوفوا وشوفوا هذا دوك نشد زوج. هذا هو فيه écran، شوف فيه double écran، clé sans contact. علاش؟ attends نشوفوا la différence، نشوفوا الفرق بيناتهم. هذا TMAX. الفرق بينه، oui، هذا TechMax 300 وهذا XMAX 300 وهذا 125. donc ال TechMax هو اللي فيه l'écran زيادة الفوق، وهذا TMAX فيه la visière، هذه option TMAX. شوفوا شحال يسوى هذا، او فيه les options، parce que هذا يسوى 18009. علاش؟ وفيه هذه زيادة في الحر. وش فيه تاني؟ وعلاش فيه ال Accra، Accra في الحر، la ligne complète، la ligne complète Accra، oui. وهذا c'est un TechMax. هذه هي خوتي، مشاهدة ممتعة. حاجة انا جيت هنا، هذه واش؟ هذه R7، هذه R7 فيها الموتور تاع MT 07. هاي كيف جاية هذه 125، 125. voilà خوتي، مشاهدة ممتعة. وانا شريت فيستا، شريت فيستا ياماها الاخرى. هذيك باش يمكن بالله حرام تجيب الكاتالوج تاعها، فهمت؟ تجيب الكاتالوج تاعها. هذه فيستا ماشي تاع البيس، تاع سوغان، فيها les protections هنا عمريك و les protections هنايا. والسلام عليكم، ان شاء الله يا ربي كل واحد يعطي له ما يتمنى ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. ادعوا معايا، قولوا امين.